Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel di Indahnya Berbagi. Dan pada kesempatan kali ini saya akan tunjukkan satu tanaman herbal untuk media pengobatan alami, yaitu ini. Di depan saya sudah ada tanamannya. Kita cari tahu dan bagaimana cara untuk memperbanyaknya. Langsung saja kita ke pemilik tanaman ini. Ini adalah pemilik tanaman ini. Bisa perkenalkan Pak namanya? Oh ya, nama saya Irman. Kegiatan sehari-hari ya sambil istirahat, Mengurus tanaman ya? ya saya mencoba memperbanyak tanaman dengan cara mencangkok, dan juga mudah-mudahan akan senantiasa membawa manfaat, khususnya bagi keluarga dan tetangga yang memerlukan obat-obatan Herbal herbal. ya. Ya, di sini banyak. Itu ada sirih ya, ada sirih hijau ya. Ada sirih hijau, ada samiloto, ada kunyit, ada juga itu apa, kunyit hitam ya. Oh, kunyit hitam ya. Ya, sama itu kunyit putih, dan juga banyak yang lainnya yang bisa bermanfaat bagi kesehatan keluarga ya, khususnya keluarga kami di sini. Ini adalah tanaman obat, yaitu yang bernama sambang darah. Ini sedang proses penyangkokan untuk memperbanyak tanaman ini. Jadi tanaman ini untuk pengobatan tajam. Untuk pengobatan tajam ya Pak ya ini? Ya, untuk menghentikan pendarahan. Nah teman-teman, Pendarahan seperti yang baru melahirkan, batuk, muntah darah, dan penyakit, kalau istilahnya orang kampung nyebutnya penyakit tajam. bila Buang air besar yang mengeluarkan tajam. darah. Nah ini untuk cara penggunaannya seperti apa ini Pak? Cara penggunaannya, diambil segenggam daun sambang darah, kemudian direbus. Untuk takarannya 4 gelas menjadi 2 gelas ya? 2 gelas. Diminum tiap sehari 2 kali, pagi sama sore. Nah, jadi teman-teman, tanaman ini adalah sambang darah. Ini jenis tanamannya. Ini adalah tanaman herbal ya. Tanaman herbal berasal dari Cina. Bentuk daunnya seperti ini. Jadi di bawahnya ini ada warna merah seperti darah ya, merah yang menyala. Dan daunnya seperti daun pala ini ya. Seperti tanaman hias. Bisa juga dibuat sebagai tanaman hias untuk peneduh. Berarti ini juga bisa ditanam di dalam pot ya? Bisa. Untuk tanaman hias bisa disimpan di pot dengan ukuran keseimbangan pohon tersebut. Untuk memperbanyaknya ini bisa dengan cara cangkok atau bisa juga dengan cara stek mungkin ya. Untuk pohon ini kemungkinan di stek sangatlah sedikit ininya ya,
berhasilnya ya, tingkat berhasilnya. Lebih baik di cangkok. Ini biasanya tumbuh akarnya berapa bulan ini? 1 bulan. 1 bulan udah mulai tumbuh ya. Apalagi musim hujan untuk saat ini lebih bagus. Nah, buat teman-teman, jadi cara memperbanyak tanaman ini lebih bagus dengan cara cangkok ya. Kita zoom. Ini lumayan rimbun, ini udah lumayan besar. Ini ada bunga-bunganya. Ini bibitnya dapat dari mana ya, Pak? Ini kebetulan dulu ada teman, jadi dia punya salah satu keluarganya waktu itu sakit muntah darah. Kemudian dia cari pohon ini, dapat dari temennya, lalu diperbanyaklah pohon ini. Alhamdulillah ini bisa tumbuhnya sangat signifikan ya, cepat ya. Jadi cocok ya untuk tanah seperti ini. Kalau pohon ini bisa tumbuh di berbagai macam jenis tanah, Pak. Oh begitu ya, bisa di tanah merah juga bisa. Jadi emang lebih bagus langsung ke tanah ya, langsung jadi di tanah, cepet ini besarnya. Ini untuk media cangkoknya apa aja nih, Pak? Tanah doang, Pak. Oh, tanah, nggak pakai kokopit atau Enggak. kompos gitu? Enggak, dia pakai tanah Langsung ya? Tanah aja langsung bisa jadi. Teman-teman, seperti ini bisa dilihat tutorial cara mencangkok tanaman ini. Dan jika teman-teman perlu tanaman ini, bisa komen di bawah deskripsi, dan jangan lupa bantu kembangkan channel ini dengan cara like dan subscribe, teman-teman. Seperti itu ya. Jadi dari sekarang kita mulai mencintai lingkungan dengan menanam bisa jenis tanaman apa saja, dan bisa kita manfaatkan sebagai media pengobatan herbal alami. Oke, saya akhiri untuk video kali ini, dan di lain kesempatan mungkin saya akan shoot lagi tanaman-tanaman herbal lainnya yang bisa teman-teman jadikan referensi untuk media pengobatan. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam berbagi.